zibá niki Arkan State or bútore Mog bagi asé, hítarar nathok cúru asé, céc nái. Rohingya Musolman ókkolore zulum gora cúru asé, ahári nái. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya bái boinain? Acá gorómor onorá ze durot asó, hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorár doborote. Aijja onorár muúntu kessú Arkan State or bútore Rohingya Musolman ókkol asé de, hítarar hóbor loidde, ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya Musolman ókkolore zulum gorédde, iínor hóbor loi fúañti fúañti zibá niki military council asé, ibá loidde, ar zibá niki Mog bagi asé, hítara larái gorédde, iínor hóbor loire házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 17 tarík February 2025. Acá gorómor aijjar hóbor bó ekká gorí lamba óileyo onorá cúruttu lóti céc foijjonto saibán bóli. Ar saiyóre onoráttu zodi bála lage de óile onorá video bó share mari di fottí eggúa Rohingya bái boinaindóre saibólla cúzuk gorí diban. Aijjar hóbor ummá saiyúm de zibá niki Arkan State or bútore añátte decé de Mog bagi asé, híba de asé Rohingya Musolman ókkolore hondilla gorí zulum gorédde yián saiyúm. Yar fúañti fúañti zibá niki Arkan State or bútore Mog bagi asé, ítara duniyattú basibólla bóli ar ziín niki Musolman ókkol asé, oinno minority ókkol asé, ítarar hondilla bálai ókkol dahá de yián saiyúm. Lombor 1 or mazé zibá niki Arkan State or mazé Mog bagi asé, Mog bagi híbaye Rohingya Musolman ókkolor cúndor cúndor maiyafuain ókkol dóri loizargói. Fúañti fúañti aró ziín niki youth ókkol asé, nojuwan ókkol asé, Rohingya Musolmanor, ítarare dóri loizaiyóre ítara becá beci zulum ottacár ókkol gorér. Fúañti fúañti aró zibá niki ítarar educated person ókkol asé, ítarare dóri dóri loizai matháwala ókkol mari féler. Aró ziín niki thiañwala foicáwala héndilla sifori som ókkol asé, ítarare loizaiyóre thiañ foicá ókkol usúl gorédde héndilla dahá zar. Aró zibá niki Mog bagi asé, hítara aró ki gorér hoói sailé duniyattú basibólla bóliyóre dhoilla bodhoilla ziín niki koum ókkol asé, hítarare loizaiyóre meeting ókkol gorí héndilla VDP photo hín ókkol viral gorér, social media mazé upload gorédde héndilla dahá zar. Like zendilla niki 13 tarík February 2025 or de, 14 tarík, 15 tarík, 16 tarík, iínor mazé Musolman héndilla Hindu, Daina, Kemmi, de dhoilla koum ókkol asé, hítara loizaiyóre meeting ókkol goríyóre dhoilla bodhoilla bálai ókkol daháiyóre duniyar muúntu VDP ókkol upload goríyóre héndilla ítara noiya plan banaiyóre héndilla manúic ókkolore búra bokká maribólla de ar de asé duniyare daháibólla bóliyóre héndilla bálai ókkol dahá de héndilla dahá zar. Fúañti fúañti zibá niki military council asé, military council edde Mog bagi zibá larái solér, larái híba aijjó foijjonto fata no ó. Ar military council ottú zibá niki Mog bagi asé, hítara Arkan State ore kobza gorí uijjé bóli hoói zibá elan gorér, elan goillé kintu Arkan State hoóde híyanore aijjó foijjonto Mog bagi ye fura kobza gorí no fare. Zará zeçé niki tará kobza gorí faijjé bóli hoóre zará fela ókkol héndilla border ókkol gañri diyé, zaga híinor mazé Musolman ókkolore dhoilla boilla dómki húmki ókkol diyóre hítara kubain ucók goríbolla cesta gorédde héndilla dahá zar. Fúañti fúañti zeén niki Coktor, Mamfara, Fattorkilla zaga ziín asé, Punanjong, iínor mazé ziín niki Musolman ókkol asé, hítarare de Hindu héndilla Rekhain Mog ziín asé, hítarare Kemming héndilla Daina iínore hítara dhakiyóre uggúa dhoóñr 16 tarík February 2025 or mazé meeting goijjé dé héndilla hóbor faa giyé. Aró meeting híbar mazé hítara Mog bagi ókkole hoiyé dé, ziín niki Arkan State asé, Arkan State yiánor mazé 17wán town or mazé añára 14wán foijjonto town ore kobza gorí faijjí military council ottú. Ar military council ottú kobza goijjé zaga iínor mazé añárar kubain ucók ókkol solér. Fúañti fúañti añára fottí eggúa koumoré de asé, añára ettefakor sáñte héndilla cántir sáñte rakíyum. Onoráttu añáráre support gorá foribó héen goríyóre zibá niki Mog bagi leader Tun Min Naing asé, hítar ziín niki bodda bodda uñsol dhokkor commander ókkol asé, ítara dhoóñr uggúa meeting goijjé héndilla hóbor faa giyé. Aró ziín niki Mundu, Botidong, Ratidong héndilla oinno oinno bibinno bibinno town ókkolor mazé hítara meeting ókkol gorédde héndilla kessú hóbor faa giyé. Fúañti fúañti ziín niki Musolman ókkol tará support no gorédde héen lage, hítarare tará dóri loizaiyóre becá beci zulum ottacár acá ókkol gorér, héndilla Laik Busidongor mazé uggúa maiyafuaré tará sokká burai ókkol goríre Mog bagir membar ókkolé mari félaiyé, aró zibá néki híbar hasbend asé, hasbende tarár loi udan cúdan maitté buli hoiyé, hítareyó dóri loizaiyóre mari félaiyé dé héndilla hóbor ókkol faa giyé. Aró ziín néki Mog bagi AA ókkol asé, AAr membar ókkolé Ruáingar ziín néki bibínno hátiyar dóijja guruf ókkol asé, hítarar loi involve asé buli hoiyóre Mondu, Busidong, Raitidong iínor mazé ziín néki turamura manúic ókkol asé, héttu kessú manúic ókkol dóri loizaiyóre hítara ziyól hísafe lukai félaiyé buli hoiyóre héndilla hóbor ókkol faa giyé. Aró zibá néki military council asé, military council loi hítara larái gorér buli bahana ókkol lagaiyóre ziín néki musolman ókkolor fara ókkol asé, iínor mazé hítara dhoilla boilla ostor ókkol hítara gun shooting gorér héndilla dase, gun ókkol héndilla dhoilla boilla weapon ókkol hítara estemal gorér dé héndilla dahá zar. Fúañti fúañti aró ziín néki Bangladecór héndilla zailla ókkol asé, zailla ókkol iínor zodi tará bur maitté giyé dé héçe, massade giyé dé héçe zodi ziín néki Bormar hári dori asé, iínor mazé tará loppa dóri gile tará dóri loizaiyóre bon gorí thiañ foicá ókkol usúl gorér. Aró tará usúl gorónor fore ziín néki Bangali bái boin ókkol asé, ítararé dóri faille mottor zeénna néki Bangladecór mazé Rohingya refugee dhouka si sekéng asé, ettú manúic ókkol Bormar bútore larái goittó giyé buli hoiyóre hítara dhoilla boilla elzam ókkol lagaiyóre hítara guná lonor fore adda asé, hítararé zaré mari féla foré, taré mari féle, zaré néki tará lukai féla foré, héndilla lukai féle, zattú néki thiañ foicá guná loitó mone hoór, taráttu thiañ foicá ókkol guná loi féler. Ar Rohingya ziín néki estemal gorér dé sibbic ókkol héndilla góror suro saman ókkol asé, hítara híin loiyóre cúndor gorí bibínno bibínno zaga ókkolor India, Thailand, héndilla Malaysia, héndilla ziín néki dhákor dec ókkol asé, iínor mazé loiyóre tará besi féle dé héndilla kessú hóbor faa giyé. Ar zibá néki military council asé, military council hoóde híbattú hítara aijjó foijjonto Mog bagi AA hoóde íba guñça decóre kobza gorí nofaré, nofailleyó tará dase lóca ókkol goríre héndilla manúic ókkolé ziín néki hás gorí musolman ókkol asé, Rohingya musolman, ítararé ruk daháiyóre hítara dase kuain ucá gorér buli hoiyé manúic ókkol híkka óibolla buli hoiyóre Rohingya tabbe ókkol kessú kessú lagai diyóre hítara héndilla bibínno bibínno thaipor ham ókkol gorér dé héndilla kessú hóbor faa giyé. Aró zibá néki Mog bagi AA asé, hítara dase honó hálotor mazé zeénna néki Arkan State asé, Arkan State ore tará kobza gorí faribó dé héndilla dahá no zar. Ar ziín néki Mog bagi AA ókkol asé, hítara dase Indiar Monipurottú héndilla Bangladecór ziín néki Rangamatti, héndilla Bandorbon, Alikodom, héndilla Naikonjiri, héttu manúic ókkol loizaiyóre aró ziín néki Nepal, Sri Lanka asé, héttu membar ókkol loizaiyóre tará dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé hítara daháiyóre musolman ókkolóre héndilla dómki hómki ókkol diyóre, ar musolman ókkolór dilor mazé ziín néki Mog bagi AA ókkol asé, hítara kuain ucá gorí faribó dé héndilla daháiyóre hítara dase manúic ókkolóre tará thíka goríbolla cesta ókkol gorér. Ar ziín néki Mondu Coiza Gunafara asé, Gunafarar mazé kessú kessú Rohingya ókkol tará loizai diyé. Ar ziín néki Rohingya nái dé zaga ókkolor mazé héndilla gór ókkolor mazé ar manúic ókkol zaibolla sára loibolla tará ziín táke hítararé górottú nelai di féler. Ar zodi gór híin zodi híinor mazé táka forot gile taráttu ek femilir hañsé Bormar thiañ 20 lak thiañ dóri diya foribó buli hoói Mog bagir membar ókkolé hoói dé héndilla kessú hóbor faa giyé. Ar zibá néki Bormar mazé military council asé, military council hoóde híba aijjó Arkan State or bútottu hítara neli no zagói. Ar ziín néki Arkan State or bútore 17 wán town asé, 17 wán town híyan dase, héçe dase guñça 17 wán town ore tará kobza gorí no faré, no failleyó kintu musolman ókkolóre lorasora goittó no diyóre ekkán zagar mazé tará héndilla rakíyore hítara manúic ókkolóre tará uán dilor mazé foida gorí der. Honó sóle zibá néki Arkan State bútore Mog bagi asé, Mog bagi híba dase Arkan State ore fura kobza goríyore ar dase hítarar ucá ókkol solibó, kuain ucá ókkol solibó, héndilla hítara thára fán tará dilor mazé híyan tará foilai der. Ar ziín néki hás gorí Bormar lawak ókkolé ziín néki musolman ókkolóre indu sarang ókkol diyé, indu sarang hítara híinore kok goríyore, ar musolman ókkolóre tará indu sarang bodoli der buli hoiyóre, héndilla bibinno bána ókkol lagaiyóre hítara thiañ foicá ókkol hítarattú lodde héndilla dahá zar. Kintu Arkan State or bútore ziín néki Rohingya musolman ókkol asé, hítara honókkan zodi ham kormo gorí no fare dé gile, ar hítara zodi lorasora gorí no fare dé gile, hítara thiañ foicá ókkol hoçé faibo? Ar dase thiañ foicá no fadde dé gile tará ziín néki Rohingya musolmanor bútottu ziín néki tará tabbe ókkol banaiyé, tabbe híine yó hítararé húmki dómki ókkol de, tará zodi ossúdi tará thiañ kúdde dé gile, Mog Bagi e ókkole tará thiañ di no fare de óile Musolmanore, Musolmane Musolmanore ítara dhoilla boilla enzam ókkol lagar. Tuáñra bibinno bibinno tonzim ókkol loi héndilla ziín niki Rohingyar aññí edde zede party ókkol asé hítarar loi áta só, noóile hítarare neddó de héndilla héen goríyore tará enzam ókkol lagaiyore hítara ziín niki Rohingya Musolmanor bái boin asé hítarar loi zere zulum ottacár ókkol gorédde héndilla kessú hóbor faa zar. Ar dase ziín niki Mog Bagi e asé, e dase duniyar muúntu basibólla de, ar duniyar support olla buliyore ziín niki kessú kessú tará Rohingya koum tabbe ókkol Mog Bagir asé, hítarar áta, hítarare dhakiyore eskul héndilla, dhattahana héndilla, oinno bibinno bibinno zaga ókkol loi zere meeting ógera ókkol gorér. Ar hítara Hindu, Musolman héndilla dhaina kemming din asé, hítara loi añára beggún loi ettefak asé, hítara beggúnore añára cánti rakír. Fottí eggúa koumor ziín niki dhaidhoóñr ókkol asé, héndilla thuwor fúñgiri ziín niki Musolmanor moloi ókkol asé, sorbora manúic ókkol asé, hítarare añára dhakiyore beggúnore cántir torof táibolla de cánti gorí, ar ítara zibon zabon haçaibólla asé, fúañri ókkol gorí faribólla añára zaga ókkol gorí dir, ítaralla fottíkkan añára simmikin gorír. Héen goríyore Mog Bagi e ókkole duniyare daháibolla de, ar dase Musolman ókkolor support loibolla, tarár net banaibólla, ítara bibinno bibinno has ókkol gorédde héndilla dahá zar. Kintu báiyain, iín ziín niki Mog Bagi ókkole has gorér, iín dase añára Rohingya Musolman ókkolore hótom goríbolla hítara cesta gorér. Kintu hoói sailé ziín niki 2016-17 mazé Bormar hókumote añáráre genocide goijjé, iín dase has gorí ziín niki Bormar hókumot asé hítara ga ga goijjé de no, kintu Mog Bagi ziín niki e asé, e dase military council or ziín niki hát, ostor ókkol loiyé, ostor ókkol loi héndilla training ógera ókkol loiyóre ar hítara uniform ókkol findíyore fara fara aiyóre añára Rohingya Musolman ókkolore genocide gorí dhakor dec Bangladecor mazé sára lobolla ítara mojbur gorí félaiyé. Aháre anjam zaiyóre hítara ziín niki Mog Bagi e ókkol asé, e dase nangin dhouk síra goríbolla héndilla dec síra goríbolla cesta goríyore, ar ziín niki Musolman ókkol tura mura basi accíl hítarare yó 2024 mazé Bangladecor mazé foóñsai di félaiyé. Ar tura mura ziín niki Musolman ókkol bibinno bibinno zaga ókkolor mazé asé hítarare yó hótom goríbolla buliyore fura plan loiyé de héndilla kessú dahá zar. Ar zibá niki military council asé, military council ottú kessú dase member ókkol ar military chief Min Aung Hlaing só dóri loi zaibolla buliyore warning ókkol bair goríbolla buliyore zibá niki ICC, ICJ asé, héttu warning ókkol hítara bair goríbolla héndilla hotá ókkol hoiyé de héndilla kessú dahá zar. Ar zibá niki military council or hotá hoiyá zimmadar asé Zaw Min Tun ibár torfóttu hoiyé de, zená niki Arakan state asé, Arakan state yiánor mazé ziín niki Mog Bagi ókkol asé, héndilla Nepal, Sri Lanka, Bangladecor Rangamatti, Naikkon-Jiri, Bandorbon, héndilla Monipur, héndilla Thailong, bibinno bibinno zaga ókkolottu aiyóre añára dec ókkolore hóraf goríbolla, decóre hóraf goríbolla de ar dase duwá koum asé, ítarar bútore niforot foida goríbolla buli zibá niki Mog Bagi ókkole cesta gorér, cesta gorér de híyan añára honó ottór mazé Mog Bagi ókkolore sóppono fura goittó no dim buli hoiyóre, ar ziín niki Mog Bagi ókkole nangin dhouk húi goríbolla héndilla dec alok goríbolla cesta gorér, yiánore añára honó hálotor mazé añárar military ttu zodi eggúa zodi military zodi basi táke zodi yó añára honó hálotor mazé Mog Bagi ókkolore háito no dim buli hoi, zibá niki Zaw Min Tun asé, Zaw Min Tun e February 15 tarikor din ítar boyanor mazé hoiyé de héttu zana giyé. Aró fúañti fúañti Min Aung Hlaing zibá asé, Min Aung Hlaing or website or mazé likké de, zibá niki Mog Bagi e asé, e dase ziín niki tará sóppon ókkol gorér ar dase Arakan state ore guñça kobza goríyore héndilla 17 foijjonto town asé, iínor mazé tará nangin dhouk húi gorí dec alok goríyore hítara zibá niki úcok goríbolla sar ar decóre azad gorí tarár átot goittó sar, yián añára honó hálotor mazé óito no dim buli hoi zibá niki military chief Min Aung Hlaing asé, híbar torfóttu híbar website or mazé likké de héttu zana giyé. Aró fúañti fúañti ziín niki Rohingya Musolman ókkolor bútottu kessú nizor hók gorédde héndilla azadi loibolla, maa boinindor izzotore basaibólla, ziín niki Mog Bagi e ókkole maa boinindor izzotore loraiyé, ar dase maa boinindor izzot ókkolore dóngco goijjé, iínore tará basai loibolla de ar híinor bodola loibolla, ziín niki añára Rohingya Musolmanor bútottu kessú mujahid ókkol tíaiyé, itará ki gorér, ki no gorér, iínor hóbor ókkol loibolla buliyore ar Rohingya refugee camp ziín Bangladesh asé, Bangladecor mazé Rohingya refugee camp or bútottu kessú kessú Mog Bagi ókkole hítara dalal banai de héndilla kessú hóbor fa zar. Acá gorír onora héndilla ziín niki Mog bagi ei ókkolore net dibolla buliyóre ziín niki Mog bagir ham ókkol gorór, onora acá gorí híin dase cúri diban buli. Kiyólla hoiséle uggúa koumor bútottu zudi honó uggúa tabbí uçíyóre zudi héndilla musolman ókkolore hótom goríbolla, héndilla koum hótom goríbolla tabbí uiththé dókile eggúa tabbí zoriya fura koum ókkol hótom ói zagói. Kiyólla hoiséle Mog bagi ei de héndilla military council ókkol Mog Borma miliyóre ziín niki añárar musolmanor bái boinindóre zulúm goijjé, ar dase 13, 14 lak, 15 lak foijjonto Rohingya musolman ókkolore Bangladecór mazé sára loibolla mojbur gorí félaiyé. Híin dase tui, mui dase loire kissá óde héndilla hotá noó. Kiyólla hoiséle añáráre Mog bagi ei ókkol ziín asé hítara hás gorí zulúm gorédde aijja hailla noó, 1942 lótiyóre tará suluk genocide ókkol gorér. Kiyólla hoiséle ziyán niki social media asé, héndilla age endilla ki no accíl, duniya torki no accíl hísafe social media estemal gorí no fari hísafe, uggúa gura Bangla modde rakí no fari hísafe, ekkán sim rakí no fari hísafe, añára honó duniyare híin dase añára zahér gorí no fari. Ahéri anjam ziyán niki 2016, 17 mazé, yáni 2023, 24 foijjonto ziín niki Mog bagi ei de héndilla military council e larar bahana di di, bahana di di ziín niki musolman ókkolore zulúm gorér híin añára duniyare dahánor fore ziín niki añára kobba kúlor somottú héndilla ICC, ICJ héndilla International Criminal Court, International Court of Justice, iín mazé zibá añára report ókkol tulí bisarolla añára tulí dóijji, iínor hók ókkol faibolla, ar dase añára ki goríbolla, híinor maa boinindóre bodola loibolla buliyóre añára zibá unity boinní, ibá unity boinní zibá niki Bangladecór refugee camp or mazé uggúa meeting goijjé dé, ibár mazé de bibinno bibinno media ókkol ziín niki Indiar fake media asé, héndilla Bormar Mog bagir káttai media asé, héndilla Mog bagir dhoilla bolla media ókkol asé, híinor mazé dhoilla bolla añára Rohingya musolman ókkole enzam lagai héndilla Pakistan, Bangladec foijjonto enzam lagai dé héndilla kessú hóbor asé. Kintu añára zibá niki Mog bagir hemayet gorír, añára kintu búl gorír. Kiyólla hoiséle Mog bagir main target óilde honnán hoiséle Mog bagir main target óilde Rohingya musolman ziín asé híin Arkan state or bútottu killing gorí felon, sáf gorí felon. Yar fore kessú musolman ókkolore hítara tabbí banai, hítara dhula héndilla hítara camij banaiyóre añárar koumor bútottu thiañ foicá loiyóre hítara sifari gorí hon, ar decóre tarár under e rakíyóre añárar musolman ókkolore hítara tole rakíyóre gulamit hálot ot rakíbolla tará cesta gorón. Endilla kessú hítara fuañille hás ókkol gorér. Ar ziín niki Indiar Monipurottú héndilla Bangladecór, Bangladecór ziín niki Bandorbon, Alihodom, Naikkondiri, Rangamati, Lama, ar héndilla ziín niki Sri Lanka asé, Nepal asé, Thailand asé, héttu ziín niki Mog bagi ókkole member ókkol dhukaiye ar dase hítara involve goijjé. Híin hon hotálla involve goijjé hoiséle Rohingya musolman ókkolor ziín niki zaga sompotti ókkol asé híin dase taráre borak gorí dibo buli hoi, ar decór mazé ziín niki dhoilla bolla income ókkol ó híinore yó tará borak dibo buli hoiyóre Mog bagi ei ókkole dase ziín niki ei leader zibá niki terrorist ei leader Thumini asé, ibá de zibá niki hotá hoiyá zimmadar kaintuka asé, hítara hoggúa leader mili zibá niki Daktar M Mingi asé, héndilla aró dhoilla bodhoilla hítara leader ókkol asé, iíne dase hotá ibá salasali goríyóre añára musolman ókkolor zaga sompotti tará borak gorí dibolla de, ar musolman ókkolore duniyattú hótom goríbolla buliyóre tará zibá plan loiyé, ibár mazé hítara kamiyab honó ottót ói no faribó. Kiyólla hoiséle añára ze hálotor mazé, ze cómot mazé añára unity boni zaimboi, añára ettefak ettehad boni zaimboi, hé cómot mazé hítara honó ottót mazé añáráre ki ói no faribó, elai fúñsai no faribó. Añára beggúnottú ki gorón sa, beggúnottú ek hotár uore, ettefakor uore, ettehador uore táiyore, añára beggúnottú unity boniyóre nizor hók loibolla, héndilla maa boinindór bodol loibolla, ar dase ziín niki añárar mosjid madrasa ókkol cóhid gorí félaiye, alem ulama ókkol cóhid gorí félaiye, gura gura bacca ókkol cóhid gorí félaiye, héndilla rep zulum goríyore, héndilla ottasar bolotkari ókkol gorí añárar maa boinindóre tará duniyattú cóhid gorí félaiye, iínor bodola loibolla buliyóre añáráttu unity boniyóre, ettefak boniyóre, ettehad bañdiyóre, añáráttu nizor decór mazé self defense gorá foribó. Kintu añára zodi self defense no gorí dókile honó hálotor mazé honókkan dec United Nation héndilla ziín niki ICC, ICJ héndilla OIC héndilla dhoilla bolla bibinno bibinno organization héndilla ziín niki international ziín niki high level or manúic ókkol asé, héndilla ziín niki betu dec ókkol asé, hítara honó ottót mazé añárar hókore loi no dibo. Añárar théng mazé añára tíaiyóre zodi añára mojbut ói gile, añára doro ói gile, añáráttu zodi hítara eggúa marile añára doccúa maribólla héndilla zodi fari dóri gile, añáráre duniyar maincé ziín niki duniyar dhoóñr dhoóñr kuth ókkol asé, héndilla super betu dec ókkol asé, hétukkun mazé añárar fúañti táibo de. Kintu añára zodi añárar bútore zodi bol no táke dóile, ettefak ettehad zodi no táke dóile, añárar honó hálotor mazé honó uggúa tonzime, honó uggúa de héndilla organization Bangladecé né honó ekkán bitu decé añáráre hók ókkol loi nodibó. Ar ziín niki military council ókkol asé, military council e duniyattú basibólla bóliyoré foóila de asé, ziín niki 2016-17 mazé ziín niki genocide goijjé Rohingya Musolman ókkolóre, iín de asé Mog Borma, iín de asé miliyóre, ar de asé Mog bagi e ókkolór hotá dóriyoré añáráre zulúm ottácar ókkol goijjé. Híyar fore ziín niki Mog bagi e ókkol asé, añárar de asé becbák Musolman ókkolóre Bangladecór mazé foóñsai di faijjé. Tará de asé plan uwá loi honnúa hoóile zibá niki decóre alok gorá fore, hí plan híba loiyé, híba de asé Bormar hókumote de asé otfonor baade, híyar fore ziín niki genocide gorí Musolman ókkolóre Bangladecór mazé durai diyé, hítararé ala hítara ettefak goríbolla de ar de asé héndilla beze guwólloi fori sobolla hítara zibá plan ókkol goríyoré zibá niki has ókkol gorér, ar military ttú ziín niki Atta Baingottú ziín niki Rengun Mandalay héndilla oinno bibinno bibinno zaga ókkolóttu Arkan State or mazé aiyé larái goittó, hítara nai ói no farer. Kiyólla hoóile tará ziín niki Mog bagi e ókkolór larái goríbolla aiyér, hítara zaga dóri no farer. Kiyólla hoóile hítara notun manúic noya gorí aiyé de holla, ziín niki Mog bagi e ókkol asé, e de asé zaga ókkolór mazé tará tók dóri félaiyé. Yíanoré tará buzí sinti baade añára Rohingya Musolmanoré hítara átot loibolla saár, ar átot loibolla saár de hon hálotot hoóte hoilé, hon hotár hoóte hoilé, hítara hon ekkán de asé agreement sára, figreement sára, hítara ki gorér hoóte hoilé, añáráre estemal gorér, kintu añáráre estemal goijjá óile mottor hítara decóre abar lothai de Mog bagi e ókkolóttu loi faribó, hétukkunor mazé añáráre thíccu loiyóre nakóccon husón husíyoré félai dibó de héndilla kessú dahá zar, kintu añáráttu uán buzá foribó ziín niki Mog bagi e de military council e gang gelar, gang híyattú basibólla de ar de asé añárar hók ókkolóre añáráttu wafes loibolla añáráttu cesta ókkol gorá foribó. Fúañti fúañti ziín niki Hindu ókkol asé, Hindu ókkole ódde ziín niki Mog bagi e ókkol asé, e loi miliyóre Musolman cádiyoré héndilla bibinno bibinno fara ókkolót héndilla town ókkolót zaiyóre hítara ottácar ókkol gorí, héndilla hosúri ókkol gorí, ar Musolman ókkolór uore hítara fiçóre hítara félai de héndilla kessú dahá zar. Ek lombor añárar ducmon óilde Mog bagi, híyar fore fúañti fúañti ziín niki Hindu ókkol asé, Hindu ókkol añárar ducmon kiyólla hoóile hítara Musolman cádiyoré 2012 ttú héndilla ziín niki Jomatolla cóhid gorí félaiyé Mog bagi ókkole, ar 969 Mog ókkole hítara cóhid gorónor fore hítara aró enzam lagai de Jomatolla ókkolór uore, Jomatolla ókkolór enzam laganor fore bibinno bibinno zaga ókkolór mazé ziín niki Hindu ógera ókkol asé, Hindu koum ítara de asé Musolman cádiyoré héndilla jubba kurta ókkol findí, tikka ókkol matát diyoré héndilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolór mazé tará ki ókkol goijjé, héndilla gul ókkol tulí di, héndilla hítara oinno oinno bibinno hosúri ókkol gorí Musolmanoré félai diyé. Te añáráttu ziín niki hás gorí Hindu ókkol asé, Hindure añáráttu kiyar gorón sa. Ar fúañti fúañti ziín niki Mog bagi e ókkol asé, e zibá niki miçá bail der, miçá bail ibáttu añáráttu basi són sa. Kiyólla hoóile Mog bagi e de asé honó hálotor mazé añáráre dilor bútottu hítara ki no goré, añáráre saport no goré, hítara mukkororé hás gorí kessú Rohingya koumor tabbó ókkol loiyóre hítara saport gorá hán goríyoré ar Musolman ókkolór hélaf gorá hán gorí, modot gorá hán goríyoré hítara de asé añárar koumoré hótom goríbolla plan loi de híin añáráttu buzón sa. Híyar fore zibá niki military council asé, military council ottú ehón de asé ki óigiyoi, sukór gúm háram óigiyoi, feçor bát háram óigiyoi, kiyólla hoóile hás gorí ziín niki Bormar hókumotor mazé ziín niki Winteng ókkol accíl, Rakhine Pini zenan hoór híyan óilde Arkan State, Arkan State or bútore ziín niki hókumotor sai soijja ókkol accíl, héndilla serama ókkol, héndilla dhattonni ókkol, héndilla dhoilla bodhoilla ziín niki hókumotor sai soijja accíl, híin de asé bibinno bibinno zaga híinor mazé Kusenga, héndilla Cecenga, Rakhine húnno Mog accíl, hári anjan dohón Mogottú de asé dec yían loito mone óiye, hétukkunor mazé ítara nizeré nize aiyóre Mogoloi selenthar óiyoré añára de asé Borma hókumottú zaga ókkol kobza goijjí bóli hoiyóre zibá elan gorér híba de asé hádiya isíppa ziín niki Mog bagir er ziín niki membor ókkol ziín niki hókumotor mazé involve accíl, hítara nize bade aiyóre selenthar ói añítara gosái diyé de héndilla dahá zar. Kiyólla hoóile zenan niki tanacók asé, tanacók háwa birat tanacók hoó de hénan de asé tará loi fare de héndilla hotá no. Kiyólla hoóile zenan niki tanacók asé hénan de asé tin townor mundú bútore rati dóngor ekkán morkos, yíanoré tará zodi loi faijjé de óile Mog bagi e ókkolóre añáráttu buzá foribó honó hálotor mazé Mog bagi e ókkolóre taráttu loi faijjé de no. Montor hítara ki goijjé de hádiya isíppa ziín niki Mogor fúain de asé Bormar hókumotor hamot accíl hítara digiyói de hénan añáráttu buzón sa. Ar ziín niki hás gorí Mog bagir hémayot ókkol goríbolla añárar Musolman báiyain ókkol héndilla Rohingya añárar Musolman báiyain hítara ziín niki cesta gorór, onorá búl gorór, onoráttu zodi Musolmanor gairot táke de óile onoráttu ki gorón sa, wafes óde óde añárar hókkoré añárattú loibolla bóliyeré añárar giyaré añárar théngoré tíyaré añáráre añára dóri goríbolla onoráttu cesta goron sa. Acá gorír onorá cúndor gorí buzí faijjón bóli. Añárar hóbor soóiya fúniya like, comment, share goríya onorá beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Endilla interesting hóbor ókkol zodi onoráttu faite mone hoilé onorá añárar YouTube channel mazé noya ói gele YouTube channel gán subscribe gorí rakíban. Ar zodi Facebook page mazé noya ói gele Facebook page ore follow gorí rakíban. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.